барғандан чығып қалдың алдымдан ешек мініп бояйда қолыма таяқ бармап баспай қойды ешегі жұрқап барып қы дедім байра мені бір тепті Ферузаның ешегі Ферузан! Ферузан! Сұраныш Феруза, ешегіңе қой дейші Таяқ менен ұрайын десем ешеге қачып кетші Сұраныш Феруза, ешекті қармап келші Ферузаға гүл бердім Берген гүлді сезбеді Сені сүйем деп қойдым Берген гүлді жеп қойдым Ферузаның номерін Мен сұрасам береби Деген ойды мен барсам Ферузаға келдің бе? Оға? Неге келдің? Тапсырма сұрағаны? Ол оқыны бүткен ғо? А, бүтті. Оға? Ферузаға, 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 Ферузаға